Manok. Pato. Poke. Baboy. Bad boy. Bad. Dada. Daga. Wow. Puso. Baka. Baka. Basco. Isda. Hatista. Ulit ha. Manok. Pato. Poke. Baboy. Pato. Daga. Dada. Baka. Baka. Isda. Sista. Ay. Ay. Relo. Lelo. Puko. Mata. Bata. Puso. Blusa. Pusa. Puko. Buko. Susi. Okay. Wow. Tunog ng baka. Meow. Mo. Tunog ng aso. Woo. Ow. Ow. Okay. Tunog ng sasakyan. Bibi. Tunog ng ambulansya. Wiu. Wiu. Tunog ng kampana. Chichay. Kling-klang, kling-klang. Klinkan. Okay. Tunog ng telepono. Pipa. Pipa. Kring-kring. Klink. Klink. Okay. Tunog ng ambulansya. Wee. Wee, okay. Very Galing. I-J-K-L-M-M-M. ito. N, Enye, NG. Tuloy. M-O-P-Q-R-S-T-U-V-W-S-Y-C. Hey! Ito ay Asa. aso. Aso. Puki. Baso. Baso. Puki. Baso. Puso. Babuso. Mm. Busa. Blusa. Tama. Dada. Dila. Dada. Dila. Tira. Yan. Bata. Mata. Bata. Tasa. Daga. Baga. Daga. Buko. Oh, very good. Ito. R. R. Oh no, wait. Ulit. Mali. Hide and seek ka agad. Hira naman, no? Where's Hyacinth? Daddy, where are you? Aso. Baka. Tandang manok. Tiktilaok. Imported ahas. Okay, baboy. Oink, oink. Leon. Roar. Ibon. Tinabing yun. Palaka. Ano sa ka to? Sinabi niya yan kanina eh. Rabbit. Rabbit. Yung manok namin English eh.